Mbisa mugabo nirabire. Mbisa nirabire. None nyarusa madamu ataraza. Ko je ndiko ndirabira imana zanje none yoza hoho. Je vyanje ko vyakunze. None nuzi Ico nagomba cakunze. Egeranyo. Nigire yo. Ntabikiburi kurangura. Nahamaga umuntu w'i- Niwe twabwe. Nahamaga umuntu w'ikinga aranse nahamaga w'akaduka. None era none iyo modoka iri hehe? Uko Imodoka iriko iraza ni Umviriza asanga nazipanze kiri mu mutima ndende ndakubwiye. Twajeje. Ndabizi vyaraheze. None. Mugabo none twavuganye ko iva N'imodoka nisinyere ndakurya nagafaswe rero kurya wahajya washetu Manzi zigira basi imodoka imanzi ishika ucu zitora rimwe na rimwe direct. Uriko Uko ugomba kunteranya none nuwo yatapi wambwira iri hehe itapi wambwira iri hehe Rindira rero ndakoshaka. Oya itapi wambwiye ngo ushetse ishashe munsi y'intebe iri hehe. Iyo modoka tamuhinda ifise itarigera ihinda. None nk'ubu hagize uwuza asanga bipanze panze mwene uko. Aka gatambaro siko nakakuriye igihe shese bya bihumbi Kimo 30. Ndagusabye ndabizi ivyo vyose. None ubwo uri None ejo naje niyo nakurya nukuzogira tuzogira na mwene uko uye. Babishiramwo indero na wewe. Burugurura umuryango w'imodoka. Ugura umuryango w'imodoka. Ni wanja. None je nta kintu warange. Manzi zisase neza imodoka imanzi ishike basi. Kuba ari kintu nawe utari kurumva none kandi ibintu kwavuga. Kwanza iyi ntebe rabi yimeze wambwiye ngira ngo ni iki? Iki ni iki? Oya iyi meze wona ari iki? None ikiyo ntuzogishirako none je ndumwana muto Ubu ndakuriye mu kamari tuzoza tuzana. None rindira none era umviriza. Reka kusenyera urugo. Wambwiye ngo ishati wambwiye gute? Wambwiye ngo usizoba wambaye. Manzi urindire. Manzi urindire. None nibikira kugomba kwiriza. No kugomba kwiriza ibintu mu bindi. None sinakuriye byose. None ubwa mbere wowe undiye mu kamari. None ubwa mbere undiye mu kamari. Kamwe gashusha amazi niho wakariye sinakaguhaye nugafise muhiri wawe. Rindira reka kugumugira ibintu mwene ibyo. Ukashavuza icuma nita. Oya sindagushavuza. Ukashavuza icuma nita. Umviriza sindagushavuza Iyi kuko shati turamenyeranye. None sindabizi. None narekuriye none Rindira none umuyambaye. sindayiguha. Ndayiguha rindira amazi uzikora. Ishati joba. Aya niyo masaha madamu akunda gutahira kuko ukomeza uko. Ni irya mbere turyanye ngaha. None habuze iki? None jewe ugenda kurya nuko nagufashe. Umviriza. Twaye na sida mpereze iyo nzeye. Sida ni wewe uyigwaye. Umviriza mazu imodoka iri. Imodoka Iri yaje. hehe iri iyo modoka ko iyo modoka itatu ko turumva yaje muri Sirasi. None joba none imizigo si Imodoka ikaba yashitse hajya reka ngene ndagutwaze. Kwanza nsohora imwe. Oya reka ndagutwaze tunyarutse. Wewe ko ndashaka kunyumva ibyo ariko ndakubwira. Reka ndagutwaze tunyarutse ibintu twari izo zitandatu. None ibyishati nibyo kuri ndayamburira ku modoka. Ndayamburira ku modoka. Ngo tugende ndagutwaze matara. Urujungire ibyo byose reka gusambagure. None byose None sinterura izo dutwara none zose wavuze twarira rimwe wewe. None uramfata naziriye Twarazikeze rero reka dutware turi ya mbere hamwe tugana. Manzi kuri iyo shati Ndayikure nayo ngumana. Manzi ukure. Wabonye rero wewe ko tugera nk'umuntu adakina umuntu. Eshe, Ko turavuga. Nibiki ivyo bintu? Ko mwasambagura ibintu? Nibiki? Yo shamufasurika. None ibiki kuri kurakuraho reka nibiki? Urabona ubwiganze bw'abagore. None nibiki? Urabona Waje mu nzu iwaje. ubwiganze. Nibiki? Shari, nibiki ibi? Ibi nibiki? Nibiki wewe? Ubwo si ubwiganze umwanda wiwawe ngaha. Ubwo si ubwiganze. Ubona kuko wari twase kuziba. Ubwo si ubwiganze. Uri n'umuravateri. Uri n'umuravateri. Wewe nyene. Cuma niyo shati. Ubu rero oya ubu Cuma niyo shati. none ubu rero Cuma niyo shati. Naje ndazimesera. Jewe umuravateri. Ndabona ubu madamu ni Yakubwiye. Ambwira ibiki? Ntabwo Ambwira mwavuganye ibiki? n'umugore wawe rero. Shiraga. Shiraga. Je usambagura ibintu nkande. Urabona? Ujya gushora muri wa Ubiriza. Wowe ko uyu n'umuravateri. Musohore rero, musohore je ndavyimesera, musohore. Musohore, ndavyimesera. Niyo shati. Ubu madamu arazimesa. Niyo shati nakuriye. Genda. Uyu n'umuravateri. Uyu n'umuravateri. Ubiriza nadusohore. None. Ubiriza sheri. Je naramuriye. Areka kutuzanira akavuruma inga. Duhamagara ababijejwe bamusohora. Ababijejwe none abintwaro baza kugira. Eh, Umviriza. dusohokere. Ibyo dukina ntubizi. Ivyahe? Wowe sinakuririye mu kamari. Kuzana ibintu by'akamaro. Kumbe mwagiye hariya murakira mujyanye akabari sohokera Wari musohokera. nabaye. Iyi ni inzu iwanje rero. Iyi ni inzu iwanje. Nkuko zari zimwe. Jova amufamu. Ubiriza mugabo. Narakuriye. Ibyo wandiye je narabiguhaye. Sivyo? Wambwiye ngo ni tapi irahari. Hari tapi nabonye. Ibyo byo kujyana mugende mubigende kujyana mw'ibarabara. Umviriza nawe. Urabona? Jewe akamaro. Urabona ibyo uriko uragira? Mwagiye Wowe sinakuriye mu murahendana. kamari. Jewe. Iyo shati yose Reka kunteranya ntabwo Sinakuriye. yabishikira abarongozi We kwishima. nakubwiye guhamagara ababijejwe bamutware ariko adukorera mu nzu. Ehe. Umviriza. Eh, None ababijejwe. Ntasumara amaso umuntu. Jewe Jewe akamari jewe. Okay, igihe nakurya kaya kantu gashushe icayi wambwiye gute? Twarahari mu gukasa. Wambwiye gute? Kata kari ku mufundi, kari ku Akumufundi. Kari ku mufundi. Narakakuriye jobo, twubaha. Umviriza rero, umviriza mugabo, ndakubaha kandi sindakubaha. None je nagututse? Naje ntunze. Warunze. Naje Warunze. ntunze. Sawa. Sheri, Reka sheri, rero Wate, kunzanya wate, akavuga. wate, wate. Reka kunzanya akavuga. Jene basabye ngo intebe, imodoka itwara intebe, Reka itwara kunzanya. n'amakufi. Utware nkanjye. Urazi aho byavuye? Mbona ibiki n'amakufi yanje? Ibiki? Sheri, sore. Sohokera. Nibiki n'amakufi yanje? Basohore. Wate ko ntayibona. Iki. Ya televiziyo. Ebana, ndekera amakufi. Yakugize. Ndekera amakufi. Umviriza mbisi. Yagize iki? Ya televiziyo iri he? Oya, ndakubagira none televiziyo yakugize. Sheri, basohora aba. Urungu murunguruka mu kabati kiwawe. Mufaso, jena ariya makusi namuriya makusi. Wariye nande? Urazi ibiho byavuye? Urazi aho byavuye? Umviriza, tuvuge tuhana. Ushaka. Madam. Eh, nimuvuge. Madam, Ehe. tuvuge tuhana. Wate, ya televiziyo iri he? Televiziyo yiyi? Hizi kose zozo ni nderanzizanye ko mukozi Wa mugabo, umviriza. Reka. Umviriza, umviriza, duhana amajambo. Kari Usaba we. nkande we, wowe usaba nkande. Umviriza. Wowe usaba nkande. Twese turakutse. Yego. Jewe joba, Ehe. ni muri umukomisiyoneri Be madam. n'izi ntebe. We kuza ngo ndeke. Ari mu rugo rw'iwanje, ari mu rugo rw'iwanje, nimugurire jobu. Uravuga, uravugira he? Tekane, neka nuzaniye ngaho ibisuko. Tuyage duhana. Oya. Joba ibiki? N'uwo mugabo ni Umugabo ni cyo. N'uwo mugabo. Umugore wanje areke kuvuga mu rugo iwanjye. Mbe wowe uri kurambuza kuzikora. Umufatira ku Niba uri umukomisiyoneri, izi kusa n'izi ntebe ntibigugwa. Nimba ari umukiriya waruzanye, musubiza inyuma, jena araziriye. Abakomisiyoneri ndazi ko mwishira he. Waziriye nande? Yogugwa nkanje. Umviriza, kandi mu rugo rwanje kandi Mata. ndahamagara Mata. abashinzwe. Nimusohoke, sohokere. Rero umugore wa reka nawe manzi ureke mada. Manzi umvirize. Mada. Manzi umvirize. Tugende buhoro buhoro. Eh, vuga. Numviriza ibiki? Ndekera. Wowe ntunzi. Manzi Sinakuzi. Naje sinakuzi. Jewe zikuse Mugabo ushobora- nazimuriye. Urumva hari ibintu twa twikinira, ikuse nazimuriye. Manzi ureke mvugane n'uyu muto. Mada. Ngomba tuvuge dutuza. Manze murindi. Ibiki? Ibintu tubishiremo ibintu vy'indura. Ahubwo n'umusazi. Wewe wavuze ko waziriye Mwaramenye akakatura. ibyo. N'iyi shati yambaye Manzi urinde. nayimuriye. Mbega wibaza ko aka karere kitwara? Baramenyereye ibyo biba. Ndabahamagara, ndabahamagara jewe. Manzi ureke, aka kazi nikazamwo ibi bintu. Mada. Ngomba tuvuge duhuza. Yewe, ibiki? Vuga. Ibi bintu namba rero mugomba kubifyina ko ibintu byo gufyina. Uyu twara kinyakamari. Tukinyakamari aragushesha. Yewe. Maze kumutsindira inshuro zingahe? Wewe turiko turakina nawe. Maze kumutsindira inshuro zingahe turi mu kamari? Ntiwatangiye ugasheta ukuntu uzanye ukuguru kw'iburyo. Tukagira nkatera zikagwa zibiri zubamye, zibiri zubuye. Uramurya. Nkaba ndamuriye. Handi umusheti inuzanye amaboko. Usheta umutumba n'umutwe. Simaze kumutsindira wese. Aho None rero ubona uyu mwarahenda kumbe usigaye ukina kamari. Wewe, Ndakubaza umugore imisi wariye, yose John. ukora iki? Niguse je naraziriye. Umviriza, ndekera, ndekera, ari mu rugo rwanje mutwara umwanya ya kamari. Umviriza, je mwaramenye muri ako kamari kawe. Wewe ukinira he? Je nkinira kuri kiriya kijiwe c'umugabo. Nimuvugane neza. Nanje hariya ko kunozanya ku misura. Nta hose ntaho nzi. Aho hose ntaho nzi. Nahutse. Ntaho nzi. Umviriza. Cumane ishati. Nibiki, nibiki? N'iyi shati nayakuriye. Nibiki? Umviriza muhungu, umviriza, je mwarigeze mumbona muri ako kamari kanyu? N'itapi ndayibona. Umvire, mwarigeze mumbona muri ako kamari kanyu? Mugabo Mwabonye? yaragushese, yaragushese. Irabashevye byo gushetana, muramenyana. Nani mu mijambo. Mu mutwaro Manzi nyene ni mwashetanye. televiziyo. Pana je n'inzu yanje muyigumizaga n'ibintu Sawa. biri. Nanje ni mu mijambo. Manzi mi televiziyo je nakuriye. Mitapi nakuriranye n'izi. Mi televiziyo nakuriye nyarusi. Televiziyo iri he? Amateleviziyo y'ibiki ngaha? Televiziyo iri he? Kanya amateleviziyo. Amatapi y'ibiki? Wewe wambwiye ko Waza gukina ibintu utavuze. Jopa. Kunteranya gusa n'abakozi b'Imana gusa nibyo muzi. Jewe ndakina kamari. Marure rimwe, kabiri, gatatu, mvira mu nzu. Reka. Bisa. Reka. Ushaka ko turabona nimumvira mu nzu. Sheri, wowe urabashobora. Mvira mu nzu. Joba. Mvira mu nzu wa murugo. Jobibi, Jobibi. Joba. Umviriza, ndababwira. Oya, era, nta Mvira mu nzu. kintu. Ndahamagara. Izi ntebe ni iziwanjye. Ndahamagara abaye. Sawa. Oya, none. Twaronyene. Uretse mu. Ndekera umugabo. Banza ureke. Ndekera, musohoke. Umviriza mada. Joba, urabona? Ndekera, sohoka. Joba, urabona ndaduhamira. Ndekera, ari mu rugo rwanje. Umviriza. Ndakora induru, abantu bandi baraza. Manzi urindi. Sohokera. Umviriza. Wewe ukavyara. Wowe ukangura ifata mu byaro. Uriko urabatangiye. Ndahamagara abaye. Manza munyumviriza natwe twoka. Umviriza, twara amajambo, umviriza nawe. Bakumviriza ijambo. Mureke kumviriza ijambo. Tuzotungana ivyo vyabera. Ubu ndafashe ingingo, tuzotungana ivyo Ingo vyabera. tuje. Kumbe urabikina sheri, kumbe urabikina, kumbe urabikina, kumbe urabikina. Umviriza madamu. None abantu ko je ntabazi. Nanjye banza mu mwanya cyangwa tubikire. Umviriza. Ibintu wavuga ntitwabiretse. Nimundekere. Reka yaraduzwa. Ibi Ndakura amurika mufata mwana uko mu rugo rw'iwanje. Amurika mufata mwana uko mu rugo rw'iwanje. Ndekera kusi wanje. Umviriza rero madamu, umviriza. Oya. Nimunkurire ikintu canje, ndakwereka mugabo, ndakwereka. Madame. Singene, sokera mu rugo, Ibintu sokera. byawe bigumye dutwara twagiye. Ibintu byawe bigumye dutwara twagiye. Banza urindire, banza urindire. Ndakubaza akazi ukora, kumbe n'ubu umbwira ati Tobora ngo ibintu wirwa n'abajama hariya mukora Tobora ubuzi ibintu byawe. bw'ubwenge. Ubu ni bwa buzi bwo Kuva kuza sikubaha. kukwegera jewe. Sinkeneye ari mu rugo rw'iwanjye, sinkeneye. Yakubwiye ngo akora akazi. Ubwenge ubu ni bwa buzi bwo kuza kukwegera nga ndakubwira ufashe akazi ko nkamwera ndaruha umugongo ukanja. Umviriza manzi, reka ndababwire ijambo. Umviriza, birabasha. Umviriza madamu. Unyumviriza kwanza nanje. Nyumviriza kwanza nanje ko wampaniye mu rugo rw'iwanje. Nyumviriza. Je sinabazi. Nawe sinakuzi. Rero nimba mwabikiranye n'uyu, twara. Manzi, reka ndakubwire rero. Sinkeneye. Manzi, reka ndakubwire. Wewe ugatera akavuyo. Kuko wowe twarakinye inshuro zitanu ndagutsindira, ngenda nakujanye njane n'amakuru. Birabasha ibyo mwatsinze muri biragusha. Okay, reka rero tujyane uyu wewe wase reka tukurekere. Twara, twara. Nkuriraho. Umugabo gusa. Uko agaruka ameze, uko agaruka ameze. Sawa, nta kibazo, ndamuka ngenje. Agaruka afite igishinguro. Uzobyakira uko nyene sha. Sohokera mu nzu. Abana bagizi ba nabi ndabazi, ndabazi. Uko agaruka kose abagizi ba nabi. Uza ugasheta ibintu byo mu nzu, ubona nico umaze wewe uzofunamariye muja gusa ngo ni umugabo nanje ngo narose umugabo w'umuhimbiri gusa. Amagusa yije nayiguriye ibintu byose byo mu nzu, arije navyiguriye, agaca aza ngaho akabisheta ngo nico araco azomariye n'amahera yanje nibikira mu nzu nkasanga yayatwaye, ni televiziyo kumbe niba ziri ku mufundi, kumbe yarayitanze. Asha, abagabo kweli bakina ivyo bintu ni hatari. Nibagende bamuhane, bamenyane uko bantwarira ibintu vyo mu nzu. Niyaja naho ndamukanda yesera gusa.